Ce sont 5 phénomènes incroyables qui te feront remettre en question la réalité. Tu n'as probablement jamais vu le dernier. Tu veux aussi explorer le monde microscopique comme moi? Scanne le QR à l'écran ou clique sur le lien dans la description pour voir le microscope que j'utilise. Et si tu veux que Dieu t'aide, mets un like, abonne-toi, partage avec 5 amis et commente cet emoji avec ton âge. Tempête de poussière. Je n'arrive pas à croire ce que je vois. Comment est-il possible qu'il fasse soudainement sombre? Cette tempête furieuse fait vraiment peur. Elle a le pouvoir de faire envoler des gens. Pluie de pierre, ce n'est pas de la grêle. C'est littéralement une pluie de pierre. As-tu déjà vu quelque chose comme ça? Volcan de boue. C'est très étrange. De la boue sort de sous la terre. Volcan dans l'océan, ça ne peut pas être réel. Ça doit être un phénomène incroyablement fascinant.